Générite, sans blague, c'est pas un peu barbant d'avoir toujours un générique au début et à la fin? On pourrait abréger une fois au moins au début, entrer dans le vif du sujet à vif, même si ce n'est pas un sujet vif. Pas un sujet vif? Qui dit que prendre le pouls de carnaval n'était pas un sujet au centre d'aujourd'hui? Puis vif, c'est vivant, carnaval vivant à vivre, comme le masque d'ailleurs. Qui prétend que voir les traces, après coup ça paraît plutôt les restes, de carnaval, de Venise, des masques, n'est pas au centre d'aujourd'hui. Parce qu'aujourd'hui c'est tu t'étales, t'emportes, ça nous informe pas sur qui fait ça. On fait pas de l'info, attends. On cherche. Pourquoi faut le faire? Maintenant que c'est fait, faut le monter et raconter sur le montage. C'est fait ric-rac dernière seconde, mais faudrait qu'il y ait de la poésie. On l'a fait dernière seconde et fallait le faire. À voir où en était carnaval, la fête démasquée, les rapports fête-commerce, on comprendrait peut-être quelque chose à aujourd'hui. À ceux qui coincent et qui crisent aujourd'hui. Nietzsche qui disait dans sa naissance que la tragédie était au centre même des espérances. Qu'en est-il 500 ans après de la commedia dell'arte? Voilà, puis maintenant qu'on commence à se demander un peu plus sérieusement pourquoi fallait le faire, pourquoi fallait y aller, et le monter et le montrer, on peut se dire qui fait ça et qui fait quoi. Il n'y a qu'à dire que c'est un film des Focus. Ça s'appellera Trace, parce que le reportage lui-même, on ne sait plus où il est passé. Peut-être est-il passé, peut-être oui que maintenant, avec tout ce qui a été dit et montré sur tant de sujets, peut-être que maintenant ne peut être reporté. Maintenant, au jour, oui, diffus, certes, mais jamais diffusé, en vrai. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas, vivre ensemble, aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés pour mon esprit ont des charmes si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, ton écandre et beauté, luxe, calme et volupté. Les soleils luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre. Les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale. Tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, ton écandre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'andre et beauté, luxe, calme et volupté. Parcours fléché, journée réglée, destinée précisée, me suivez sur la route calculée de vos vies démasquées, destinée chronométrée. Je te prends par la main pour te mener au pays rêvé de vos mondes déneigés. Et sur ces paysages dévoilés, je grave vos histoires préciselées. Je t'empoigne et te mène au pays révéré de ton monde démasqué. Et sous ces pays d'autres âges si voilés,
Je précise et témoigne vos histoires, destinées et réglées, quand tout n'était pas fléché ou quand vous n'étiez pas fléchi sur les remparts mercantiles de parcours chronométrés. Traces de maintenant, ceux qui coincent et qui crisent comme ça dans leur capitalisme forcené. Les traces de maintenant, outre ce qui pourrait être dit dans une première partie s'appelant Voyage des masques à Athènes, il n'y a qu'à voir hier qu'on peut les contrôler, étirer et observer les traces d'aujourd'hui. Ceux qui y coincent et y crisent, il n'y a qu'avec hier qu'on peut peut-être les contrecarrer, sans les arrondir, bien analyser et puis frapper là où ça fait mal. Je m'étais baladé longtemps sous le masque noir de mes pensées enneigées d'êtres multiples et ambigus je m'étais démasqué. J'étais. Je n'étais pas caméléon, spontanément, un corps intègre ou rejette une pensée. Est-ce cela la nature de l'être, le choix physiologique de pensées comestibles ou non? Certainement, puisque certaines pseudo-pensées me font gerber, Cerbère. Je n'étais pas vaisseau à investir par chaque personnalité, multiple et ambiguë, ni caméléon, ni enveloppe matière, me m'étant baladé longuement sous le masque noir d'une pensée déneigée, d'un étang vert glacé, j'encaissais. L'être de pensée le plus loin de moi pouvait m'investir, s'immiscer en moi. L'être d'une pensée loin, loin de moi, investissant mon corps, me faisait reproduire, selon des amours antiques, des gestes réactions d'Arlequin, des phrases du Pierrot d'Églantine. Et je pris le navire des luges marines qui défilent et déboulent, depuis Homère et bien après Staline. Et je pris le navire des luges marines défilant, déboulant sur l'immaculé de l'introspectacle. Les masques m'ont fait mal, les masques m'ont lavé. Ressentir, il y a quelque chose de comprendre qui est plus et plus fort que comprendre. Quand je revais un masque, on devrait dire quand un masque s'incruste en moi. Mon impression, forte certes, mais aussi insupportable parfois, agréable souvent et toujours chaotique, comme mon expression soudain physique deviennent, de concert, ressentir. J'ai compris, tout en restait son antique ascendance sous un masque neutre. Je ne sais plus si c'était supportable ou agréable, mais c'était sans doute la glace brûlante d'une certaine divine comédie. Toute l'Italie aussi et son histoire me sont apparues quand quelques masques vénitiens s'étaient empreints de moi, car ce n'était jamais, avec aucun masque de Venise, ce n'était jamais moi qui m'en imbibais, mais toujours eux qui me comblaient, comme cette écluse, dont la seconde ouverture déverse une eau qui n'est déjà plus celle entrée. Faire l'expérience du masque, c'est l'expérience elle-même, la refaire, la parfaire. Le masque qui s'emplit de toi te vide à peine scindé de toi, mais il en reste toujours quelque chose chez le corps receveur. Quelque chose comme la conviction qu'on peut être un autre, enfin, qu'on peut être un autre esprit dans un autre corps. Qu'il peut, le masque, nous faire faire l'expérience d'une autre histoire, d'une vie autre. L'expérience de l'universel, quoi. Que l'humain, finalement, fait bien de s'appeler humain, d'humus, terre et eau. Que l'humain est un bout de boue, pouvant revivre, mais vraiment revivre, l'histoire de tout homme, comme les traits de tel masque la sculptent. Balzac aussi croyait en une morphopsychose. L'histoire des sensations, des croyances, donc des actions de tout homme ose, donc des actions de tout l'homme, par masque interposé. Le masque relie, unifie l'humanité en s'interposant, sans égard ni contraste pour l'âge, le temps, l'endroit, la civilisation. Universel, je dis.
Homère déjà, faut-il nous le rappeler, mais c'est une autre épicode. Déjà Homère nous avait conté l'histoire d'un marin guerrier. L'histoire mouvementée, c'est l'Odyssée. Il y a tout dans ce mot d'Odyssée. Il y a un voyage sur l'eau lointaine, voyage long et initiatique par ses périllosités. Il y a, oui, cette notion que l'initiation, c'est le passage heureux d'obstacles formateurs qui barrent vers soi. Découverte suprême. Naviguer vers soi et sa limite. Trouver pour prétexte, trouver la limite de la Terre-planète, c'est trouver sa propre dimension, Colomb. Et le Graal est aussi là, car trouver sa dimension au travers des limites de la mère-planète, c'est se rappeler que Arthur, ce héros roi, est la Terre, Adam. Arthur était un masque de terre anglaise. Le voyage, l'aventure, c'est tenter, sinon la conquête, au moins la découverte du soi. Et c'est sur la route de la soie que Polo s'est trouvé. Retrouvé, Homère aurait fait jouer Ulysse masqué. Entre histoire et fable, lequel au fait a un doute? Gagné, c'est la fable qui est en vrai la moins fabulée sur les faits. Et puis la fable a pour vérité l'hier d'avant-hier. Et l'ancienneté m'est préférée. Et si je dis route de la soie, c'est le canal, toujours, qui conduit à la mer que j'entends, à la mer où il s'en est passé, de Ulysse à Polo, du belliqueux surprince au mercantile envahisseur, précurseur du despotisme par import-export fluvial, c'est toujours l'histoire du héros voyageur. Se trouver commence par le départ, c'est entendu, mais quel joint encore entre ces fables et entre leurs personnages. Dans personnage, il y a person et nage, person et nage, personne âge. Comme si aucun être peuplant quelques fables pouvait ne pas avoir de rapport à la mer. Quand le départ ne débute pas l'histoire, c'est que le héros revient. C'est Oreste ou c'est Oedipe. Ceux-là, super-héros, le départ est leur essence même. Oreste, pour moi, c'est le masque neutre par excellence. L'autre jour, je me demandais si Oreste et Oedipe n'étaient pas qu'un. C'était avant de me rappeler qu'on est quelques milliards d'Oreste ou d'Oedipe. Ceci dit sans être freudien. Ceci dit Sophocle. Le retour implique deux départs. Sur la route recherche du soi de l'Oreste Quidam, ses origines, ses devenirs potentiels, le sujet héros doit quitter son premier être traversé pour découvrir, démasquer l'être qu'il germait en lui et qu'il deviendra. Si je dis route de la soie, c'est le canal qui mène à la mer que j'entends, à la mer où il s'en est passé. Si je dis route vers soi, c'est le canal qui mène à la mer et avant que je signifie. Avant ma mère, c'est un masque en particulier qui me l'a dit. Il y avait un guerrier. Où il s'en est passé, je ne sais, le masque m'ayant déneigé m'a coulé. Dans la débâcle, je n'ai pu retracer toutes ces mers que mon masque guerrier voulait me dévoiler. Depuis longtemps, longuement, je m'étais tué. Pourquoi mettre de l'anglais ici ou là? C'est pour ne pas oublier qu'à part Venise, sur l'eau, à l'époque de la Commedia dell'arte, en ces temps éloignés, il n'y avait que l'Angleterre, pour ainsi dire, ainsi qu'en commerce. Or, quand la terre insulaire voulait s'épicer, à ce moment d'un monde plus plat qu'un brel pays qui n'est plus rien, en ces temps éloignés, la terre insulaire, pour s'épicer, devait flotter par Venise, carrefour obligé du mercantilisme mondial. L'Anglaise terre elle-même, berceau, selon d'aucuns, du capitalisme forcené, et Venise, génitrice de l'import-exporté dont la force est née, l'Anglaise terre et Venise nous ont bien coulé, de leur capitalisme aujourd'hui forcené. Mais Carnaval n'était plus là.
pour vendre ou paraître. C'est pour être et dépenser. Être. Capable de se dégrader pour se trouver, se consumer en consumant, se montrer sa grandeur en s'élevant au-dessus du matériel, en le niant. Saint François, masque d'une assise spirituelle hors pair et exemplaire. Nier le matériel en le brûlant. De même, se grandir en assumant la dégradation de son corps, de son être, social s'entend, pour découvrir, conquérir son être intime. Or, à Venise, ville faste, à Carnaval, on ne vend que le vent de l'attirail. Or, on ne vend pas la fête, on n'y peut que la perte par la dépense, pour s'y retrouver. Pas de débordement, tout doit être canalisé, voilà le mot d'ordre. Aujourd'hui, à Venise, canalisé, pour l'ordre. Et si plus rien ne déborde, c'est que la ville elle-même s'enfonce. Et la fête elle-même est noyée. J'aurais préféré ô combien à Venise voir de vrais corps vraiment envahis plutôt que ces parades de masques pour l'esthétique. La beauté du masque et laideur du corps, contentionné, convulsé, pour être réincarné. L'ennuyeux chez l'Européen, c'est qu'il croit conserver les choses en conservant la chose. Je veux dire en conservant l'apparence, la matière, comme un conservateur qu'il est. Or le masque. Essence de l'altération du soi, donc de la découverte quête du soi, et tout sauf apparent. Or, l'essence du masque est tout, universel, non parent ni apparent. Je repense ou je revois ces images, un passage dans ces paysages, et je me dis que c'est bien touristique tout ça, plat et touristique, c'est tout. N'allez pas à Venise, c'est pour les touristes. Comédia, en ces temps éloignés, jamais retrouvée, jamais rapprochée, Comédia est morte, tragique, avec Venise, faut croire. Depuis ces temps si soignés comme aujourd'hui, ces étangs sont éloignés. Feu la fête elle-même est noyée en ces canaux bordés d'une ville enfoncée. Ces façades maintes ravalées qui bientôt s'en vont dévaler ces canaux, cette petite mer adriatique, pour aller s'affaler en cette Méditerranée autrefois conquise, pour s'affaler en cette marquise née entre les terres, ces façades sont dites riches parce que surchargées, sursculptées. J'ai trouvé pauvre de représenter un passé qui est passé, c'est un art passé qui évoque des héros ou des dieux du passé. C'est beaucoup de distance pour un nouveau-né, pauvre et mal tissé, comme ces consonants sont et mal rimés pour les exprimer. Car trop de façades et trop tassées, c'est du passé. On finira par voir qui pense en ce monde maintenant, qui pense ce monde maintenant, parce qu'en l'autre monde, regardez-les dire tout ce qui fut narré, écoutez-les se marrer, vous voyant sourds à leurs gestes figures, marées épouvantés, du flux rebut, où vous vous déversiez, où vous nous délugez, voyez-les muets, pliés, du vide que vous nous tissez, ah, plongés, aveugles de ces traits tirés d'erreurs répétées, bien que narrés.
Exprimer, c'est rimer pour l'extérieur. Comment on exprime une ville déjà, faut-il exprimer avec ses sensations, ses visions, ses personnels. Il faut presser vers l'extérieur pour rimer une ville. Les épices, les tissus, que de mal non revendiqué, tant infligé, bien tapissé. La fluxion de notre système, c'est peut-être là qu'elle se trouve dans l'altération de l'homme par les épices, les tissus. Les épices, convoitise suprême et première, les épices changent l'homme de l'intérieur, changent son goût, ses aptitudes. Les tissus réduisent l'homme à et par l'illusion du paraître. L'illusion qu'un âne damné pourrait, s'il se vêt en circonstance, absoudre un repentant, diriger un esclave, aujourd'hui appelé travailleur. Les tissus, historiquement, ont permis la confusion entre mafiosi et politique, par exemple, ou entre pervers et confesseur ou psy, entre autres exemples. Les tissus m'auraient fait croire en ma dignité, si je ne nous avais regardé, moi, et l'histoire de nos destinées. Le secret de Polichinelle entre en scène pour dire soit la Colombine. Il ne fait pas le guignol, son pantalon dégringole, son ami Pierrot rigole, ses souvenirs d'églantine fuient et coulent en une rigole. Il ne fait plus le guignol, le secret de Polichinelle, ni Tex Avery, ni Disney pays n'ont voulu de lui. Il est blanc comme l'Auguste clown triste, il est blême comme un clown blanc, et sans ressent. Il faut cesser cette mascarade. Si la nouvelle industrie n'a pas voulu de lui, et il en rit, c'est qu'en lui ne luisent que les valeurs d'un trop naïf Pierrot. Il ne reflète pas la bourgeoisie qui détient la nouvelle industrie. Il incarne un Figaro, le renouveau d'un Figaro. Ses souvenirs d'églantine courent le long d'une rigole. Le mercantilisme, l'affairisme, le matérialisme, à vendre, le désole. Ses souvenirs d'églantine courent et rigolent. De lui coule, une larme s'enfuit, tout le désole. Le secret de Polichinelle se détruit, s'effiloche. De lui coule un flot acide de larmes nouvelles sur l'industrie. Il s'enfuit, s'isole en une rigole qui fuit, tout se désole. Pierrot n'a plus chaud, Églantine à la scalatine, Colombine n'est plus latine, et Figaro est pendu haut, et court Scaramouche, à la bravoure d'une mouche. Pierrot n'a plus chaud, et tous sont beaux. Destinée réglée, terrain miné, me suivez à la trace sur vos pas calculés. Terrain miné, toutes nos destinées ne sont que jeux faussés, où vous nous précipitez. Abîmés en ces destinées pré-réglées, que me reste à crier? Les souffrances, l'indulgence, l'ingérence. Les souffrances quotidiennes et je les ai quotidiennement. Je les ai ressenties, je les ai éprouvées, je les ai endurées. Les souffrances, je les ai. L'indulgence, je la ressens, je la demande. Pour eux comme pour nous, car je les ai compris et qu'on me comprendra. L'ingérence, je la réclame, je la prône et la conseille comme la vie. Parcours fléché, terrain miné, personnage pré-ciselé,
Me suivez à la trace sur vos propres pas imprégnés. Personnages faussés, vos empreintes abîmées, je les ai chaussées. Personnages de souffrance, d'indulgence, je vous ai embrassé pour crier, traître terrain miné de nos destinées détournées.